Merhabalar. Hocam hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyiyim, siz nasılsınız? Sağ olun, teşekkürler. Bugün Simge hocamızla kadınlarda çok sıklıkla gördüğümüz, gerek bizim polikliniğimizde, gerek sizin zaten rutin polikliniğinizde sıklıkla karşılaştığınız miyomları konuşacağız. Evet. Miyomlar nedir? Ne şikayet yapar? Hastalarda ne gibi problemler yaratır? Buyurun hocam, sizdeyiz. Miyomlar bizim klinik pratiğimizde çok sıklıkla karşılaştığımız bir hastalık. Miyom nedir diye soracak olursanız, miyom rahmin iyi huylu tümörü olarak geçer. Leiomiyom deriz biz tıbbi olarak. Rahmin düz kas hücrelerinden kaynaklanan dokudur bu. Aslına baktığınız zaman poliklinikte çoğu zaman gördüğümüz miyomlar iyi huylu tümörler. Ama bazı miyom türleri var. Bunlar çok nadir de olsa hızlıca büyüyebiliyorlar. Hızlıca büyüyen miyomların arkasında sarkom dediğimiz malinite, kötü huylu miyom olarak tabir ettiğimiz miyomlar da olabiliyor. Miyom baktığınız zaman çeşitleri var. Rahmin dışına doğru büyüyen, rahmin kendi tabakasından büyüyen ve rahmin iç boşluğu, iç zarına doğru büyüyen miyomlar var. Burada çeşitli faktörlerle hastalar bize gelebiliyorlar. Baktığınız zaman en çok belirtileri nelerdir diye soracak olursanız, hastalar bazen aşırı kanamayla gelebiliyorlar. Yoğun kanamayla gelebiliyorlar. Bitmeyen adet kanamalarıyla gelebiliyorlar. Miyom çok büyükse karında şişlik, şişkinlik, erken doyma ya da aşağıya doğru baskı yapmasından kaynaklı sık idrara çıkma, bazen idrar kaçırma, bağırsaklarla ilgili bozukluk yapıp kabızlık problemleriyle hastalar bize gelebiliyorlar. Bazen de gebe kalmayla ilgili problemlerle karşımıza gelebiliyorlar ya da düşüklerle karşımıza gelebiliyorlar. Bu tamamen miyomun boyutuna, yerleşim yerine ya da sayısına göre değişebiliyor. Miyomun sebepleri neden oluşur diye soracak olursanız, aslına bakarsanız altta yatan bir sebep olmayabiliyor. Genetik kaynaklı da olabiliyor ama östrojen ve progesteron hormonundan besleniyorlar. Yani daha çok hormon bağımlı yapılar bunlar. Üreme çağında östrojen zemininde büyüyebiliyorlar. Ama menopoz süreciyle birlikte var olan bir miyomunuz varsa o ya aynen kalıyor ya da belli bir miktar küçülebiliyor ama tamamen yok olmuyor miyomlar. Miyomların tamamen yok edilmesi cerrahiyle mümkün. Miyom hangi durumlarda tedavi edilmeli, nasıl yaklaşılmalı? Burada rahmi koruyarak mı bir miyom ameliyatı planlamalıyız, yoksa miyomla birlikte rahimi almalı mıyız sorusu tamamen kişiye göre, hastaya göre karar verilmesi gereken bir durum. Şimdi burada eğer hastanın yaşı gençse, bir gebelik isteği varsa ya da hala adet döngüleri devam ediyorsa biz tabii ki miyom cerrahilerini rahmi koruyarak yapıyoruz. Evet. Yani ameliyat olursam bir daha çocuğum olmayacak mı? Evet. Sorusu değil mi? Evet. Sıklık daha sık insanların Evet. kaygı duydukları konu. Korkuyorlar. Yani kadınlar miyom ameliyatı olmaktan korkuyorlar. Neden? Çünkü rahminin alınmasından korkuyor. Tabii ki burada miyomun yerleşim yeri çok önemli. Evet. Dediğim gibi ultrason yapılarak burada kişi bazlı, hasta bazlı konuşuyoruz ve ona göre karar veriyoruz. Çoğu zaman da miyomları rahmi koruyarak planlıyoruz. Rahmi bırakıyoruz, miyom dokusunu alıyoruz. Ama tabii ki eğer hasta menopoza girmişse, aşırı geçmeyen, bitmeyen kanamaları varsa ya da bundan daha öncesinde birkaç sefer bir miyom ameliyatı olmuşsa, fertilizasyon yani çocukla ilgili bir düşüncesi, planı yoksa, bunu karşılıklı hastayla konuşarak tamamen bir rahim alma ameliyatı şeklinde de planlayabiliyoruz ama burada da yumurtaları bırakıyoruz. Yumurtaları kesinlikle bırakıyoruz ki hasta menopoza girmesin diye. Menopoza giren hasta grubunda da yaşa göre, hastanın şikayetlerine göre yumurtayı alabiliyoruz, bırakabiliyoruz. Çünkü bizim var olan durumda bu yumurtlama fonksiyonlarımızla ilgili, menopoz süreciyle ilgili de ciddi şikayetlerimiz sonrasında olabiliyor. O yüzden daha çok yumurtaları biz bırakmayı planlıyoruz ama bu tamamen hastanın yaşına göre karar verdiğimiz bir durum. Çok teşekkürler hocam değerli katkılarınız için. Ben teşekkür ederim.